Hei tēnei wiki tātou ako ai i ngā āhuatanga mō ngā aitanga a Whiro. Ki tino ātaahua ngā tamariki o te kura kaupapa Māori o. Kei te rapu hua anuhe au. Pūrerehua, rere runga hau, papaki parihau. Kuku! Rere runga hau. Ai mārika titiro mai tamariki mā, kei te hautū tauira waka topa nei au. Oh, oh. Rite, huri au hei pūrerehua, 3, 4. Titiro mai e hoa mā, i te taku āhua nei.